Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Sila tayo kakabsat. Agmaymaysa tayo ang mga idaydayaw ti Apo nga daan iti natal na apuso ken panunot. Mamati tayo, nga inawagan na tayo ti Apo, nga agmaymaysa gapo itinagan na. Ti Apo, so tinakipagtaeng ken makidangadang bigat, rurumen ken panakapuko kinamnam. Idaydayaw tayo ni Hesu Kristo, iso nga nang ipasdek ti kapya kadagiti agbuteng ken agpamati ken kuana. Idaydayaw tayo ti Santo Espiritu, iso na nagtaeng ang magsustenar kada kayo kas atalin tayo kay instrumento ti kapya kadagiti amin na parswa iti sangalubongan. Tayo amin. Masideg tayo ken ipaay tayo ti panangitan ko ken panagyaman ti Apo nga daan kinamnama ken kapya. Gloria Mater Nama, Kararag tayo. Apo Diyos, amami nga nailangitan, at tuy kami nga anak mo o Apo, sang kamaysa kami nga umasideg iti nasantuan nga presensyam. Tapno iruknoy mi iti panagyaman, ken panagdaydayaw mi ken ka.
Dawaten mi Apo nga bendisyonam kaditi serbisyo mi itangal daw. Idalan ken usarem kaditi mensaherom, iso nga mga ibingay kadigiti sasaom, ket isaganam met kadi dagiti puspuso mi, nga umawat ken agdengeg. Pakawanen na kami kadi Apo kadagiti aduunay nga naglablabsingan mi, ipada mi nga tao nang runa ken ka. Ket ti Santo Espiritum kadi ti agtultuloy nga agtaeng sa magtunggal maysa kada kami. Itinagan ni Apo mi nga Jesus, ikararag mi amin dagitoy. Amen. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, pakawanan na tayo ti Diyos, ket ugasan na tayo ti amin nga kinadakes. Ta isu mapagtalkan ken nalinteg. Usigen tayo nga rod dagiti kinatao tayo, ti sangwanan ti Apo. Tultuloy tayo nga umasdig ken Apo, kadagiti kabaylan na agparintuming tapno agkonfesar ken kuana, maawis kayo bayat ti natal na panagtukar iti organo. Agkararag tayo, o Apo mi nga gabwayan ti kapya, ipudno mi asaan ka maperpekto. Bigbigin mi nga nagkurang kami ken ka. Ipudno mi dagiti bidot mi ken kinakapoy mi nga saan kam nga instrumento ti kapya, itipada mi nga tao ken ti lubong a pagnanaidan mi. Babaen ti parabor mo tulungan na kam nga agsagana para ti yaay ti anak mo ani Jesucristo. Daytoy ti kararag mi itinagan ni Jesucristo. Amen. O Apo, iturong nakadken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kan rupam kanya tapno sikati pagnaeda. Amen. Kas may sendyan iti umunaken may kadwa kandela lagi tayo ti mensahe ni Juan mamunyag may panggep ti panang isagana ti dalan ti Apo sa dino kinarik na dagiti tattao asumikit da dagiti gandat ug ugali ken araramid. Paset tayo ti panang tungpal daytoy nga awis amang itunda kada tayo iti kapya.
Kapya ang nagtimek kadagiti puspuso, tapno adatal na iti bait kadagiti panagtuok, panagrigat, panagbuteng ken panagpegat. Na a kandela, ket ipasimudaag na ni Hesukristo tinamnama tayo. Daytoy a kandela ket iladawan na ti kapya anilaing Hesukristo ti dana ken mangted tinatalded abiyag. Basilayanak ni Kristo na tipon na sadyay, matmaturog ti tatao, angheles at bantay, dagiti met bit-bit wen ipakaamuda, panakayanak tiyari, kapya dito'y daga. Itay ti panawen nga para kadagiti sagsagot nga agpaay iti multi-purpose building ket maawagan dagiti ushers nga mangunong kadagiti sagsagot. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning!
Ayan, nagyaman tayo kinapo, ket dayto iti may kadwa nga Domingo iti Adviento, iti may kadwa nga panagururay tayo kinapo Jesus, tapno sumangbay, tapno kasta kat usigin na tayo, manipod kaligiti amin nga nagkurkurangan tayo, tapno kasta kat maisalakan tayo kaligiti amin nga nagkurkurangan tayo. Ket dayto iti panawen iti Adviento, nga kunkuna tayo kas paset iti na Kristyanuan nga kalendaryo tayo. Kablawak man ditunggal may sa kanya tayo kabsat iti naragsak nga Merry Christmas kanyayo amin kastamet kaligiti adda iti online ken titunggal may sa kanya tayo. Ket agyaman tayo iti agtultuloy nga panakikaadda ni Apo Dios kadigiti bibiyag tayo nang nangruna iti daytoy nga panawen ti Paskwa. Amo tayo nga iti Paskwa kat maysa kadagiti kararagsakan nga aramid dagiti Kristiyano nang nangruna ditoy pagilian tayo ditoy Pilipinas. Ket kablawan tayo met dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga agsapa adda dagiti first timer. Ket gyaman tayo ta datoy ni Ivy Verdadero from Gadanan UMC. Dato'y tapno stagat review para kanti board exam na kas may nga ECE. Kidawek man ti panagtakder ni Ivy. Ayan, nagyamang kami. Ayan, dato'y. Ken kastamet kadigiti first timer no dapay dito'y kakabsat maawis kayo man nga tumakder ket agyaman tayo. Kaya nagyaman na kwet kinaapo, makadwa tayo ni Ate Angie dito Ilocano. Kasabit to Kuya Ron, welcome to Ilocano service. Ayan, makadwa tayo isuda iti dito nga service tayo. Kaya kasnamit kadigita da iti online, nagyaman kami iti panakipasetyo. Kaya tagtultuloy nga maawis kayo nga mangipaimet kadigiti mangipaay kadigiti datdaton ken kastamet when Christmas gift giving nyo tapno kasta ket mausar kadigiti amin nga ministeryo tayo dito'y uneg ti iglesia tayo dito'y Central UMC. Ken kablaawan tayo dagiti agkasangay adda dagiti agkasangay ti daytoy nga lawas na jak unay kabisado pa dagiti adday giant ti aspire tayo ngimno addaman kanyayo kakabsat kidawek man panagtakderyo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na happy birthday ket agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo kadagiti bibiyagyo kas anak ni Apo ken kastamet nga into no 9 ket isumet ti wedding anniversary ni Attorney Brian kini Bernally Puerto adto isuda kapsat Attorney. Ayan awanda ket kasabay mimit isuda isumet ti may kasangapulo ket siyam men. Ayan 19 men nga manipod kas agasawa met kini Jaconesa Medi into no 9 kasabay migaya isuda kada Attorney. So agyaman tayo tagtultuloy ken kastamet kadigiti adda kadigiti online no addaman kanyayo dagiti nakaabot iti anibersaryo ti kasar ken kastamet kadigiti agkasangay iti daytoy nga lawas. Ket madamdama ti padamag isumet ni panangited tayo kadigiti regalo regalo gift giving tayo kadigiti ubing tayo nga tartareknin tayo diti iglesia tayo iti Legoland nga kung kuna tayo ket kaspaset iti programa iti outreach ministry nga idangulwan iti Legoland ket madamdamang mangipaay dati kanta ket agyaman kami kadagiti sponsor agyaman kami kanyayo ket inikanda tayo iti 16 nga ubing nga ikan ti simple nga regalo kanyada kalpasan iti padpadamag tayo. Ken kastamet nga into no malpas ti English service maawis dagiti amin nga senior citizens agtawin syempre 70 60 agpangato nga dati Christmas party yo madamdama ditoy Garcia Hall. So maawis dagiti amin nga seniors damag ko dakil ti premyo da kano dagiti mga bak. So maawis kayo panakipasetyo. Ken kasnamet nga
Maawis kayo into no Domingo, isuti mo kung kuna tayo nga Christmas cantata, dagiti koro tayo. Ket manggigan tayo, dagiti napipintas nga boses, dagiti koro tayo, worship through music, at aramidin tayo into no Domingo, ket ti mausar nga mangipaay, kadagiti na duma-duma nga Christmas song, ket babaen kadagiti koro tayo. Iso nga into no Domingo, iso iti Christmas cantata tayo. Ket kalpasan ti Christmas cantata tayo, maawis kayo met iti Christmas program and party tayo, nga kalpasan ti Ilocano, agdiretso tayo di headquarters. Ijay United Methodist Headquarter, ijay ti abay ti Philippine Bible Society, wenno sangwanan ti MPD, Manila Police District, ijay tayo 4th floor. Ijay tayo 4th floor, ijay nga aramidin ti Christmas party tayo. Agyaman tayo kini Ate Chit, kini Judge, nga instrumento, tapos kasta ijay tayo nga aramidin ti Christmas party tayo. So maawis tayo kas gunglo ti Ilocano, ti Central UMC nga ijay ti pakaaramidan na iti party tayo into no Domingo kakabsat. Kalpasan iti Christmas cantata tayo. Kaya't kastamet nga mangruginton iti simbang gabi tayo ti December 16, maawis kayo oras na alas 6, ket ti umuna nga Domingo ay umuna nga rabii iti simbang gabi tayo Ilocano ti in charge. Kas tradisyon kadawyan nga aramid iti Central ti Ilocano iti sponsor iti 16. So maawis kayo amin. Ket makipaset tayo iti umuna nga rabii iti simbang gabi tayo, ket datayo kas gimong ti Ilocano service ti in charge iti mangted ti pamakan kalpasan iti aramid tayo. Ken maawis mamet dagiti agtutubo dati basit kid daw da asa na si Rohan, short message. Sige dito pakibigyan nga po ng short announcement mula sa ating mga kabataan. Doon na lang kay tita. Doon, sige. Okay. Tapos kidaw dalang ti kidaw dagiti agtutubo tayo, awis damit kadagiti na dumaduma nga programa da. Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito lang po ako para mag-announce ng mga upcoming activities this December para po sa kabataan. Unang-una po, sa December 13, Friday, Upper Box, 6 to 8 p.m. po. Ano po siya? Para siyang youth worship service, keso nga lang sa Friday po siya. Tapos, marami po mga ibang schools doon, kagaya ng PCU, meron pong St. Paul din po doon na nag-attend, tapos UST. And nakaka-bless po yung experience na yun. So, nag-invite rin po ako doon. Tapos, ang next po, Christmas Institute or CI na gaganapin sa December 26 to December 30 sa PCU Tasma. Ang reg fee po doon is 1,800 pesos and gagawa po kami ng paraan para mas babain po yun. And yung CI po na yun is very special po kasi PAC po siya. Kasama po ang ibang churches sa Northwest tsaka sa Batangas. Salamat po and si Kristo higit sa lahat. Okay, thank you Kuya Rohan. Iso da dagiti opisyales tayo, dagiti agtutubo, diti uneg ti iglesia tayo. So into no Biyernes kakabsat iso iti aramid tayo iti upper box next gen. So maawis kayo Christmas party kasla Christmas fellowship meten dagiti amin nga estudyante dito U-Belt. So nga maawis kayo amin nga estudyante dito ay student center tayo, mangrugi ti alas 6 ti rabii, hangkay madanagan, adawa insagana da nga pangrabyan tayo, siguro aging gana alas 8 ti rabii. Maawis ni Piskal ay para sa coffee table announcement. Ayan. Last announcement. Ayan. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Agyaman launay iti iglesia tayo kadagiti
simmong baten iti awis nga agavail iti coffee table book tayo kakabsat. Gyam kami launay kadagiti nagiteden iti pictures, kan greetings, kan nagpa-reserve iti kopyadan. Pero ang good news po, today is the last day. Mabalin nyo pa'y kakabsat iti agpa-reserve, iti kopyayo, iti coffee table book which will be released in January. 3-5 iti may nga kopya iti daytoy first ever coffee table book nga i-launch iti Central United Methodist Church. Ken kadagiti kayat na pa iti ag-advertise, mayat daytoy nga platform kakabsat nga i-advertise tayo ti businesses tayo or no anyaman dagitoy nga entrepreneurial platforms nga involved tayo. This is a good platform na makapag-advertise po tayo. So nandun pa rin po yung ating mga forms sa likod, sa Nartex. Mabalin nyo pa kakabsat until Vesper service tatangal daw. Or no mabirukan nyo ti messenger account ko, mabalin dakmet nga i-message. Tap no maihabol tayo dagijay family pictures yo or company profiles yo nga ikabil ijay. Again, the proceeds of our project is for our multipurpose building nga agtultuloyen nga mangrugi manen into no January by the grace of our Lord and of course through the help of everyone. Yaman naklawan ng kakabsat. Mai-announce ko lang, Pastor, nga dagijay foster parents kakabsat, mabalin ka di nga umay tayo amin ito'y siden tapno ma-i-distribute tayo dagito'y itid tayo kadagito'y foster children tayo madamdama. Yaman nakakabsat. Sige, yaman kami fiskal. Ken maragsakan nakmet nga kablaawan tayo, iti gimong tayo, dito Ilocano Service, dito Central, ni Pastor Judith Gorospe. Kidawik man ti panagtakder na? Ni Pastor Judith Gorospe. Ayan, awan iso na. Ayan, nakitak ni attorney, blessed wedding anniversary da, ken ni Bernally. Ayan. Sige, dalang basit buyain tayo nga video presentation sakbay ti panangyawat tayo kadigiti sagsagot tayo kadigiti Legoland. Thank you.
Okay, maawis digiti amin nga ubing, no, daman digiti presentation da, ken kastamet ten ti Legoland. Okay. Temara?
Ang outreach committee po ay nagpapasalamat sa ating church, sa mga miyembro po, sa patuloy niyo pong pagbibigay ng suporta sa ating mga Legoland kids. 61 po yung mga bata. Dinivide po natin sa 4 na congregation. And then ang mga magulang po at mga volunteers po ng ating church ay nagpapasalamat po sa mga ninong at ninang na magbibigay po ng regalo sa ating mga bata. Maraming salamat po. Sige, ikararag tayo nagitubing, basit, kararag tayo. Agyaman kami apo iti daytoy nga kanito nga makaitid kami ti basit nga sagot kadagiti paset ti ministeryo ti iglesia mi dagitubing agyaman kami kadagiti bibiyag da bendisyonam kaditi panagdakkel da bendisyonam met ti panagadal da kastamet ti dagiti naganak da nga mangtartarawid-wid kanya da iya dayong kaditi anyaman nga piggan dakes nga salon dakes nga masaksakit o Dios kidawi mi nga si kakaditi mangipaay tinananay asalon at bayat ti inda panagdakkel. Iti daytoy iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ti epistola tayo masarakan iti Filipos, umuna nga kapitulo, manipod may 3 nga bersikulo, agingga iti 10 ket maysa, kasto iti maibasa. Agyamanak iti Diyos ko, tunggal malagip kayo. Tunggal idawdawatan kayo, agkarkararagak asirarag-o, gapo iti panangtulong yu kanyak, iti panakaisaknap ti Ebanghelyo, manipod iti damu, anay kasabakada kayo, agingga ita. Kapkap ni kak ati Diyos, anang irugiti daytoy, na imbag nga aramid kada kayo, ilepas na agingga iti aldaw, panagsubli ni Kristo Jesus. Kanayon nga da kayo iti puso. Maiparbeng akas iti riknak kada kayo, nakiraman kay amin iti daytoy aparabor, nga impangruna nga inted ti Diyos kanyak. Uray idi si wayawaya akpay amang salaknib ken mang patalged iti Ebanghelyo, ken uray pay ita nga adak iti pagbaludan. Ammo ti Diyos apudno ti kunak akas lakadakkel ti ayat ni Kristo Jesus, daytoy nga iliw ko kada kayo. Ikararag ko adumakkel kuma, adumakkel ti ayat yu, agraman pudno apan nakaammo ken nananay apan nakaawat, tapno mabalin nyo apilyen ti kasayaatan. Iti kasta, awan tu anyaman a kinarugit, ken pakababalawan yu intun aldaw apan nagsubli ni Kristo. Mapnon tu ti biyagyo, iti pudno a kinaimbag, anilaeng Heso Kristo ti makaaramid, ket daytoy ti pakaitanukan, ken pakaidayawan ti Diyos. Kidawek man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti Lucas, may talo nga kapitulo, bersikulo may saging gana inim.
May kasangapulo ket lima atawen idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes nga agturay ijay Galilea, ken ti kabsat na ni Felipe nga agturay iti sakop ti Itoria ken Traconite, iti Lesanias ken agturay iti Anibele. Daanas ken Caifas dagiti agdama a kangatuan a pabati. Idi dayta at tiyempo dimteng ti sao ti Dios ken ni Juan nga anak ni Zacarias. Adda idi ni Juan ijay letang. Ngarod sinursur na ti amin adiso a madalanan ti karyan ti Jordan. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket pabunyag kayo ta ikaskasabana iti kasta pakawanen na ti Dios dagiti basbasolyo. Kas na ilanad ti libro ni Propeta Isaias, ijay letang adda ti mangipukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayaatin yu iti pagnaan na. Masapol nga magaburan dagiti amin lungog, mapasimpa dagiti amin abantay ken turod, ket mapalinteg dagiti killo-killo adalan, ket matarimaan dagiti lasong-lasong a kalsada. Ket makitanto dagiti amin at tao amang isalakan iti Dios. Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakabasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Sa kakelawag ti pagnaan, ti saom silaw dagitoy sa kakelawag ti pagnaan.
Agyaman tayo ti mensahe ti koro ngayon tayo nangigan. Kaya't kumanabasayan manipod ti Lucas, Kapitulo 2, versikulo 9, aging ganat 14, kaya't kastoy ti mabasa tayo. Nagparang kadakwada iti maysa anghel ti Apo, kaya't sinilnagan na ti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da, ngem kinuna ti anghel kadakwada di kay agbuteng. Adak ditoy amangyeg kada kayo iti naimbag adamag, apakaragsakan nyo, when ken dagiti amin at tao. Itangal daw ditoy ili ni David maipasngay ti mangisalakan kada kayo ni Kristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinan nyo, masarakan nyo to ti maysa nga ubing, anabungon alampin ken nakaida iti kulluong. Pagamuam adadakkel anay langitan abunggoy anagparang ti asideg iti anghel inkankantada dagiti pagdaydayaw ti Dios. Gloria ti Dios ti kangatuan ti langit. Ket ditoy daga kapya ken talna kadagiti tattao ti pakaragsakan na. Kapya ditoy daga. Ti may kadwa nga Domingo iti Advento ket may papan ti kapya ken talna. No kitain tayo nakaayo daytoy nga kablaaw dagiti Israelita wenno ti kungkuna tayo ti pagsasao dagiti ti Grego nga wenno saan dagiti Hudyo nga shalom wenno kapya nga paset ti kablaaw dagiti kagimungan daidi. Ngem no kitain tayo, mas daaw tayo akanayon nga iliwin tayo met ti kapya. Gapo ti pagbibiyag tay iti lubong nga addaan iti panagbibingay, panagsisinupyat, kinaranggas, panagdanag, ken panagsinasina dagiti pampamilya, simbaan, kastamet dagiti komunidad, isut gapo na dagiti nga paspasamak ti lubong nga pagnanaidan tayo, iliwin tayo, iti pudno akapya wenno talna nga mapadasan tayo kuma. Ngem no daduma, makapaupay, no kitain tayo iti kablaaw, kapya ti adda ken kakabsat, ngem no makita tayo ti aglawlaw nga addaan kanya tayo, nariribok ti aglawlaw tayo. Itinaglabas nga panawen kas kinunana iti thaitimes.com, the impact of typhoon in the Philippines and economy and livelihoods. Adda lima nga limabas nga bagyo ditoy pagilyan tayo. Kinunana, the Philippines hit an average of 20 typhoon annually with 5 deemed disastrous faces significant economic challenges. Typhoon-related damages are predicted to decrease economic activity by up to 3%, with the region like Eastern Visayas, Cagayan Valley suffering the most. This value alone, typhoon caused more than 30 billion of infrastructure and agricultural damages, with a storm like Christine and Leon accounting for substantial losses. Kitno kitain tayo, maadaan nga ta, tital na, dagiti kakabsat tayo nga naapektaran iti daytoy nga bagyo nga dimalyasat ti pagilyan tayo nga lima nga agsasaruno nga napipigsa nga bagyo. Saan laing dagita ti pakadanagan wenno makita tayo ti kapya? Maysa nga panurat ko na ti Tevhav Pettinger kas economic impact on war, ngamin maysa ti gubat kadagiti mangted wenno mangperdi kanya tayo. Isu nga ado dagiti lugar nga awan ti talna wenno kapya. Kas kinunana, putting aside the very real human cause, war has also serious economic costs. Damages to infrastructure, decline of working population, inflation, shortages, uncertainty and rises of debt and disruption to normal economic activity. Kas kinunana, kunatayo no daduma, medyo collateral damage nga kung kunatayo saan kadi nga datayo kas maysa nga umili
wenno kas maysa nga individual ken kastamet nga mapukaw wenno maperdi dagiti sanikwa tayo. Ti agdama dagiti gubat nga mapaspasamak ti entero lubong tayo, ti mapaspasamak di Ukraine ken Russia, Palestine, Iran, Hezbollah, kalaban da ti Israel, kastamet nga mabalin ang mapasamak iti US ken China, ken kastamet ti China ken iti Taiwan. Ket saan tayo nga ikuna nga exempted tayo ngamin maysa tayo nga kaasitgan kadagitoy nga pagpagilyan. Maysa pay kadagiti mangted ti awan talna wenno kapya kadagiti bibiyag tayo kas kinuna ti Pilsar Global Deaf Truth amuyo kadi nga is in every Filipino at dautang tayo nga 128,571 pesos ti tunggal may sa kanya tayo. Ngamin, the record of 15.3 trillion pesos outstanding obligation of Philippines as of the end of May is undeniably too big to comprehend, more than to pay. It make it easier. The deaf per capita indicator is often used. This is the measurement of government deaf per citizen. So kanya tayo kakabsat, adan ti utang tayo ti gobyerno tayo, tapno kasta mabayadan tayo ti 15.3 trillion nga 128 iti out of 119 million Filipino nga populasyon tayo. No kitain tayo dagitoy nga paspasamak adda kaditi talna ken kapya ti gobyerno tayo. Dagiti mangidangulo kada tayo nga awan ti urnos da, agpipinnadakes da, aggaapa da. Makita tayo ti kinagamrod, no, tata umadani manen ti eleksyon, agpipinnatay da, gapo ti panagserbida, kunada ti umili. Wenno gapo ti ranyag ti kwarta wenno pirak nga mabalinda nga maala. Dagitoy nga paspasamak no kitain tayo dagitoy dagiti awan mangtedtal na kanya tayo nga banag nga tartarigagayan am amin ngem kaskas di kasla na atap iti talna kadagiti bibiyag tayo. Anya kadi iti kabaliktaran kapada ti talna kinatalinaay panaginana, kalmado, linteg, ken urnos, ken ti kabaliktaran met, ti kapyaw, enutal na gubat, supyat, supadi, panagsisinopadi, ken urnos, ken talna. Isut gapuna, ti talna, mabalin akayat na asawen, da ito'y kinatalna, panagtutunos, wenno kinatalged. Iti daan nga tulag kang runaan na ti Hebreo, ti sao nga kapya ket isu ti shalom nga kayat naasawen relasyon ti nagbaitan dagiti tattao iti nasyon ken dagiti daddu mapay nga tattao. Ti baro nga tulag ti kangrunaan asao kapya iti Grego nga erene ket maipapan ti panaginana ken kinatalinaay. Ngem kinuna ni Ken Sande, nga author ti Peacemaker. A culture of peace is a culture where people are eager to able to resolve conflict and reconcile relationship in a way that clearly reflect the love and power of Jesus Christ. Ti saludsod, narigat, ti kapya, wenno talna ang makita, nga uray dito'y uneg ti iglesia tayo, nga kun kuna tayo, nga mamati tayo, nga ti presensya ti Diyos adda ti uneg ti iglesia tayo, ngem no dadduma saan tayo, nga exempted kadagitoy, ngamin addamat dagiti pagsisinupyatan, adda dagiti riribok, nga mapaspas, adda dagiti saan tayo nga pagkikinawatan. Sa ludsod ko, kita nyo man nagita kaabay yo, maminsan manin, tal na kadi isuna, wenno kibor kakabsat. Nagita kaabay yo. Tarigagayan ti Adbiento nga agbalin tayo ko mga instrumento, iti kapya, wenno tal na. Narigat man, ti kapya, kakabsat.
Narigat ti kapya, talna ang makita, ngaskas kinunak no daduma oray ti iglesia tayo. Ngem ti kaawan ti talna ti anyaman nga oras ket mabalin agapuanan ti nakaadado ang mangibabaet nga gapuanan wenno rason. Ket ngem anyaman dagiti makaigapuan nagtaod amin dagitoy iti maysa a makagapo. Gapo iti pannakapukaw, ti pannakipagmaymaysa tayo ken Kristo. Iso no ti maysa nga tao, ket pinuted nan, pimanawen, wenno inikat na, iti pannakipagmaymaysa na ken Kristo, mabalin nga awan ti talna iti dayta nga tao, wenno makita ti ginakapya. Iti kanito nga isarding tay nga agbalin, nga ni Kristo iti sentro dagiti biag tayo, mabalin nga mapukaw iti kapya kental na. Saan nga sentro ngamin napukawen ti biag ti paset ni Kristo ti biag tayo. Isu nga ti buteng danag ken riribok ti tumaod kadagiti bibiyag tayo, at ket saanen akapya ti talna ti ipakita tayo kas namati ken Kristo. Numampay adu dagiti banag kas iti kinasuker, kinaagom, kinadakes ken amang iturong iti awan ti kapya wenno talna, no usigem ita matakwatan tayo ito nga ti pimanaw, matakwatan tayo gapu ta pimanaw tayon ken Apo Dios isut awan dagitoy nga aspeto kadagiti biag tayo. Mabalin amamati ka, ngemno ipamaysam dagiti parikot, kabailam wenno kadagiti negatibo adamag, mapukaw tital na kadagiti bibiag tayo. Isut gapuna kakabsat, ipamaysa tayo kumangarod dagiti pampanunot, rikna, panagserbi tayo ken Kristo. Nga isut mangted, mang tagiragsak tital na, uray no mabalin nga aggigyan tayo, wenno agnanaid tayo, tinaarimbangaw, nariribok, adaman dagiti panubok nga biag, ngem no ni Kristo ti adda kaligiti biag tayo, tital na wenno kapya, ti agtultuloy, ang mapadasan tayo kadagiti bibiyag tayo. Isot no awan ti mariknam atal na, iti panunot ti uneg, iti biag mo, ammom nga inya dayumon, ti biag mo ken Kristo. Manipod iti sauna, maipapan iti maysa, kadagiti isyo, ammo tayo, adu dagiti damdamag, nga mabalin, nga maabsorb tayo, kadagiti bibiyag tayo. Ket no awan no daduma ti focus tayo ken Kristo, mabalin nga negatibo tayo. Isut gapuna, numampay kasta, adda dagiti tattao adi pulos makikapya iti Dios. Di da pulos inawat ni Jesus kas apo ken mangisalakan da. Isut gapuna marigatan dagiti kasta at tattao amang tameng ti awan mangtameng ti talna gapu ta awan ni Kristo kadagiti kaunggan ken biagda. Ket ti umuna ngamin nga addang tapno maaddaan tayo ti talna wenno kapya kadagiti biag tayo, ket isut panangiyawat tayo, panangited tayo ti biag tayo ken Kristo. Isut gapuna nga rod kakabsat, laglagipen tayo ti Dios ket isu ti kapya ken talna. Babayen ti pannakayanak na, isut nang yeg ti pammakawan ken pannakikapya. Bayat ti yumay tayo, kas maysa nga gimong tapno agdayaw ken Kristo, naayaban tayo, amang ibingay met ken mang paneknek, tapno kasta, datayo ti agbalin nga instrumento, amang yeg ti talna, kadagiti bibiyag tayo, ti uneg ti iglesia tayo, pamilya ken ti aglawlaw tayo. Ti saludsod, kasapulam kadi ti talna ti biag mo, kasano ang mairanod tayo, wenno maibingay tayo ti mensahe ni Kristo, tapno kasta maibingay tayo ti kapya nga talna, nga kayat nga ited ni Kristo kadagiti sabsabaling. Isut gapuna,
adu dagiti banag a mabalin amang pataod ti awan kinaawan ti talna. Ngem ti ramot na gapo ti pannaka iyadayo tayo ti biag tayo ken Kristo. Saan tayo kumangarod nga itulok nga mayadayo tayo ken Kristo. No di ket agsubli tayo ken Kristo. Tapno mas mapatalged dagiti bibiyag tayo ket maaddaan tayo manen ti talna ken kapya. Tintay panagserbi ken kana babaen kadagiti nangayaban na. Sapay la kuma. Kas ti mensahe dagiti anghel. Mapantayo met kadagiti nangayaban ni Kristo. Tapno kasta. Ipadamag tayo met tinaimbag nga damag ti kapya. Talna kadagiti lawlaw nga pagnanaidan tayo wenno nangayaban ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Isaan nga agsarday akapya ti apo ket adda kan kanayon kada tayo. Nga ti panakariribok, umay kada tayo ti apo amang ipaay ti talna. Ti tiyempo ti panakapaay, ti apo domteng amang ipaay ti namnama kada tayo. Anyamit nga rod ti subad tayo, Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyamalited mi, naragsak puso mi. Amen. Tultuloy kami nga agyaman o apo, ti kinaimbag mo. Gyaman kami kadigiti parabor nga impay mo na materyalan kin espirituan kadigiti bibiyag mi. Kas simbolo ti ingkam panangidaton, agraman dagiti kinabaknang ken ti bibiyag mi. Awatem kadiyo apo, ket mausar dagitoy, dagiti amin nga aramid iti uneg ti iglesyam. Tapno may pasdek ti pagaryam o apo. Ket isublim ti nananay nga bendisyon nga aglaplapusanan kadigiti bibiyag dagiti anak mo tapno nagtultuloy damet nga bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen.
ka, O Israel, umay ken ka ti Emmanuel. Isirib mo anay langitan, umay kadapo kadadakmam, isurum ti kinapudno, ngain kampag naanapo, agragsak ka, O Israel, may ken ka ti Emmanuel. Pagkaisaem dagiti nasyon, tatapno umay dayay ken ka, gubgubat agsarde uma, tuy lubong mapno ti talna, agragsak ka, O Israel, umay ken ka Emmanuel. Agkararag tayo. Amami nga adda sa dilangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito. Agyamang kami iti panangipaay mo, ti kinatalna, ken kapya, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyami. Agyamang kami ti may kagapu, ti iyaay mo kadagiti bibiyag mi. Agyamang kami kadagiti karim, numampay adu, dagiti paspasamak kadagiti bibiyag mi, nga mangikat ti kinatalna. Sentro mi kadi, dagiti bibiyag mi ken ka, tapno saan ang mapukaw, iti relasyon mi ken ka, itagtultuloy nga mapaspasingked, ti pamati mi ken ka. Tapno agserbi kami nga addaan ragsak, kapya kental na, babayen ti iglesia nga nangayabam kanyami, ti komunidad, ken dagiti anyaman nga lugar nga nangayabam kanyami. Wen apo, kas maysa nga iglesia, agyamang kami, ti gundaway nga inpaay mo, kadagiti anak mo, tapno, dumteng da iti uneg ti iglesia. Tapno ipayda ti kangatuan a panagdayaw ken panagyaman ken panangidaton kadagiti bibiyag da. Kas namet dagiti nakadwami iti online. Bendisyonam kadi dagiti bibiyag da. Dagiti trabaho da. Dagiti nignegosyo, panagadal ken naduma-duma pay nga aramid nga impaay mo kanyada. Kas namet dagiti anak mo nga adda ti ditoy Manila nga agree-review kadagiti naduma-duma nga board exam. Ket bendisyonam bayat ti inda panag-review ken naging gana ti dumteng ti aldaw nga impaay mo dayta nga examination da wenno board exam da kam kaditi nananay nga sireb ken laeng o apo tapno kasta ket may pasada saan laeng a para kanyada digitoy ngem kas panangisagsaganam ti mas dakdakkel nga panangusar mo kanyada iti panagserbida ken kao apo. Bendisyon ang met, dagiti pampamilya ti tunggal may sa kanyami. Dagiti anak da, dagiti tunggal paset ti pamilyada, tultuli mo kadi o apo nga sikat ti makikaadda kanyada, kadagiti amin nga paset ti panagbiagda. Tarigagayan mi nga bendisyonan na kami o apo, tap nagtultuloy kami met a bendisyon kadagiti sabsabali. Agyaman kami iti mensahe, iti Paskwa, wenno Advento, tapno kasta ket maibingay memet dagiti adda kanyami babaen kadagiti Legoland Ministry miti iglesia mi. Ket agyama kami dagiti inusar mo nga anak mo nga mangipaay kadagiti sagsagot kadagiti nga ubing. Ket ipaay mo tinananay met nga bendisyon kadakwada. Kastamet kadagiti nakadwami ti online, ken dagiti daduma nga paset ti pamilyami nga adda iti abroad.
Sa dinuman ti ayanda, kadagiti na dumaduma nga disot, intero nga lubong o Apo, si kakaditi mang tarabay kanyada. Ikam kaditi na nanay nga salunat, sireb, tapno saan da nga agkurang, agkamali, kadagiti amin nga aramid da. Bayak ti kaadada, kadagiti na dumaduma nga diso, when lugar ti na dumaduma nga pagilyan o Apo. Aging ganan tumanin ti gundaway, nga makadanon da kadagiti pagtaingan da, ket makaduada dagiti pampamilyada, ken kastamet kanyami, kas maysa nga kagimungan da. Wen Apo, bendisyonan na kami, amom dagiti kidaw araw-araw ti tunggal maysa kanyami. Amom dagiti adda kadagiti pampanunot da, dagiti dawat da sa ibek da o Apo kingka. Dinggem kadi o Apo, ket ipaay mo nga adaan talna ken kapya o Apo. Tapno kasta tiragsak tagtultuloy nga mapadasan da ket makita da tinagpayduma nga adaan ti pamati tapno agtultuloy da nga agdayaw ken ka o Apo. Bendisyon met ti sumaruno nga Domingo nga aramid mi dagiti choir kantata kadagiti na duma-duma nga service ken kastamet diti Ilocano service Lord. Bendisyon ti koromi tingkam panangdingeg kadagiti na duma-duma nga mensahe iti Paskwa o Apo. Daytoy nga panawen ta Adviento. Katagtultuloy nga bendisyon am dagiti koromi ken kastamet kanyami dagiti amin nga kagimungan ti Ilocano nga agnanaed nga paset nakipaset kanyami ti panagdaydayaw saan laing nga tuunig ti iglesia mi ken kastamet dagiti adda ti online. Wen Apo agyaman kami unay bendisyonan na kami kadagiti amin nga paset ti panagbiag mi ket maminsan kadi manen o Apo pakawanin na kam kadi kadagiti amin nga nagkurkurangan mi kas pamakawa mi met kadagiti nagkurang kada kami dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Espiritu Paskwa yegmo mangpukaw kinasip nget biag mangpunas ani niwan ni patay agragsak nalpasan ti gimong tayo kakabsat ngem ti panagserbi ket agtultuloy. Agtultuloy nga kapya, talna, ayat, presensya ti ipaay ni Kristo ti tunggal maysa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.